Sonido Crazy. Y ahí venimos con el ambiente de Marea Música. Alfredo es un muchacho que siempre anda en los bailes, le gusta divertirse y anda siempre en el ambiente. Cuando toca Marea él se empieza a acelerar y cuando llega a los bailes la gente empieza a gritar: Alfredo, Alfredo, ando bien pedo, Alfredo, Alfredo, quiero bailar, Alfredo, Alfredo, ando bien pedo, Alfredo, Alfredo, quiero bailar, Alfredo, Alfredo, ando bien pedo, Alfredo, Alfredo, quiero bailar, Alfredo, Alfredo, ando bien pedo, Alfredo, Alfredo, quiere bailar. Y muévete, Alfredo. Alfredo es un muchacho que siempre anda en los bailes, le gusta divertirse y anda siempre en el ambiente. Cuando toca Marea él se empieza a acelerar y cuando llega a los bailes